Lero wene sana gone ndandifune zabwino. Brian Banda, new director general of MBC. Bale wanga gwira ntchito tipula. Udindo umene washe wakusankha ndi jaja. Ndiye nkwanyanya ulankhula izutokoto uwecheta iwe basi utrai ndi nkwanyanya sanje to pampanje pano. Amafuna kanalembedwa yo ikumafufuza tufuze njira zimene amulembera Brian, zimene amulembera kutarazera motani. Unthuka sankhidwa wasankhidwa chikaloza iwe chaloza iwe basi wakuipidwa. Ndiye solankhula to hiya kodi maphunziro chanenda bwanji yo maphunziro anenda bwino iwo amachita chani. Timafuna munthu amene ali ndi kuthekera, munthu amene ndithu akwanitse. Okay, so one thing mbale wanga ipange TVM ikhale television station ya mphamvu. Ili ndi funding ya mphamvu from government kumema pezoti zimene zimachitika pepa japo zoseketsa zokha. The brand make the TV ikhale di TV za jobo. Wava mbale wanga. Remember kuti you know journalism imene pa TV pamafunika kuikapo anthu nkhope zabwe nosango pa TV mwangu ikali ese nkhope ngati yanga yamwene nkhope ngati chiswe mbumbu pa TV ndiyo iyi ndananga maonera anthu amasintha ma channel time nowadays we having so many channels. MBC singama posedwe ndi ma private TV station like Mibawa, Zodiac, The Times, pamene yet it has a lot of funding from government. So Brian Banda, let me wish you the best and welcome mbale wanga anthu TV amwija izibeba kupiro uyuso pena pa jokhalanga ndiri mungokwe izibeba wave anyunga kuti wa ataye koma nolangizo langa mbale wanga sindikalephere umaziwa ina yake mbale kumene koko ukhazikika tonthola dekha paja ndiwo wamakani ukamwati munthu iwe ko basi asakuingeso kumene kufasutha kukhala pamalo chonde ndiyo kuona mkwanyanya maso ose ali pa iwe ndo ndiye upale kumeneko ndiye tizaya Lucas naonekeso yaye dekha mbale wanga ndiwe munthu aliyese ndi munthu pamalo sipama espera ya nkhuku ina ilowera apa chonde usagwire nkhuku ya pompo ya tizaya Luka kazako ingapo pefodi ndo waza kuthothatha ina iswa muyaya ndiye chonde kasamale amati hule wanzeru tusadu kulira muzimomo yachecha wandiva chipendera nkhula koma ona ndo mbale wanga ndikufuneza bwino zonse. God be with you.